Пурнӑҫӑн тӗрлӗ тытӑмӗнче тӑрӑшса ӗҫлекен, проектсем пурнӑҫа кӗртсе пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвакан ҫамрӑксене патшалӑх яланах хавхалантарать. Акӑ пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх республикӑри 29 яш-кӗрӗм ҫамрӑксен патшалӑх премине тивӗҫ пулнӑ. Вӗсене правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Ҫулсеренех ҫамрӑксен патшалӑх премийӗн лауреачӗ ята ӑслӑлӑхра, техникӑпа производствӑра, вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикинче, литературӑпа культура, ӳнер ӗҫӗсенче, журналистикӑра, сывлӑх сыхлавӗнче, ыркӑмӑллӑх юхӑмӗнче тата ытти тытӑмра палӑрнӑ хӗрсемпе каччӑсем тивӗҫеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен наукӑпа тӗпчев ӗҫӗсемпе проекчӗсене шутласа кӑлараҫҫӗ кӑна мар, вӗсене пурнӑҫа кӗртсе аталантараҫҫӗ те. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫре ушкӑнпа пӗрле тӑрӑшма пӗлни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Хисепе тивӗҫнӗ ҫамрӑксенчен пӗри ыркӑмӑллӑх енӗпе тӑрӑшакан Анастасия Тарасова. Пӗлтӗр пирӗн Шупашкарта питӗ пысӑк уяв пулчӗ. Вӑл хӑйӗн юбилейне ирттерчӗ. Ҫак программа пире волонтерсене хатӗрленессине тӗллевне илнӗ. Кашни ҫамрӑк ҫын валли ку награда питӗ пысӑк паллӑ. Вӑл тата ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем тума пулӑшать. Олег Николаев яш-кӗрӗме малашне те хастар пулса республика аталанӑвне витӗм кӳрекен усӑллӑ проектсем ҫырма ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫамрӑксем те хӑйсене шаннӑшӑн, ӗҫре пулӑшса пынӑшӑн тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Спиридонов.